malang latibo pak di darsono, tandonyo malang di darsono, awak nan sadang tagak mencalik bagan, malang indah dapet ditulak, muju indah dapet diraih. Oh tiba musibah di badannya, kaki layu tangan lalayu, muncung lah pencong dipandangi, dapet panjang kaki olah tanpa lain doi. Ilianata mudi anata kambang labungo dalam rimbo. Kok tadaga dusana Yusiril Asmara, cari di YouTube bersama-sama. Alay tadaga di dusana tu, buka YouTube tuh. Alan datamai omandata Oba jalan malang datamai anak datang oh boleh lah mendaki larang rantau kaladang lakopi oh boleh lah mendaki lah oh apa oh kaladang leko ngopi oh kita lah kamu mulai oh mengarang lah kabai oh kok salah lah maaf gayai olah badan lah kami oh tolong larang rantau olah tolong
Oh banda orang nambah bandan tumbuh bamban di sawali pucuk kadondong muda muda. Oh curita orang bakaban badan jomato ndak malie duto kawan kami ndak satu tuan. Obaku donyo amari babendi anak kurai taji siala pulang mandaki madang letumbuh tepi jalan nure menjalan jala juo diambil anak leriang buki. Onang ka bapak nambah buehnya hari kini to bilang kejadian di daerah Iaji. O kabupatennya di Painan apa nama judul curito si koci memakan mesin jahit Hari pagi orang babi dua anak kurai taji kambang bungo di tepi sawah. Seri abi cerita masuk to bilang kejadian di kecamatan Linggo Sari Baganti kok salah O kanan malandang kita bilang cerita nangko nangkaba nangka dibue. O menurut cerita ditarimo bapoko mangko manjadi. Bahasa mangko bamulo baanyo asa curitonyo adalah orang nambah dua. Oh adalah orang nambah dua, orang berdua laki bini sia namona laki-laki. Oba namo inyo buyuang darasono sia namo namparampuan banamo upie suparia ado barana satu orang pai. O punyo anak badannya cie dicali anak nanado anaknya bukan laki-laki anak nanado perempuan siapa galajo namo disinan kalau dibilang darsono namo ayahnya suparianyo anamo mandenyo siako namo badan anak banamo upie sapriani tuan. Oba
namo upianyo Sapriani samanja anaknyo ado samanja anak laya kaduya rasaki bertambah-tambah menandoan labarasaki. Oma alun tinggal tapi pinggir tabali dia inyo pakake pinggir lapunyo bagan inyo cie rumah nang gadang la tabue ko oto la dapet pulo ondat pun nala tabali pae. Ko onda pun nala tabali rasaki bakao naik bana pencariannya sedang namu anak bertambah cadik juo anak temanyo de apanyo. Oma alun badan Sapriani menandoan anak temanyo kotak jo apanyo tak makan, kotak jo apanyo tak mandi, kotak jo apanyo tak minum. Ba itu anak badan inyo. Anak bertambah cadik indah dietong lo lamo bana maalun badan la sidarsono rasaki bakao namu pencarian bakao nai antanyo malang lantamu jue la malang tibonyo di darsono. O malang latibo pak di darsono tandonyo malang di darsono awak nan sadang tagak mencalik bagan malang indah dapet ditulak muju indah dapet diraih. O tibo musibah di badannya kaki layu tangan lalayu muncung la pencong dipandangi dapet panjang aki pae. Olah tanpa lain doi. Otak pakai orang nambahnya dibambil badan darsono dibimbing dibawa pulang. Ndak lama sadang di bajalan latibo tempe darsono diimbau badan supari. Imbau dia diangke badan darsono nambah namo si buyong wandi onde uni dengan bana calik lani badan udani. O calielani inyo badan udah mandanga kato rupo itu kalua badan suparia duo jo anak badan inyo dicali suami la babimbiang kaki layu tangan lalayu muncung la pencong dipandangi. Menangi badan suparia ya pai onde abang dengan bana ya bangai. Oh dia ko bangai badan abang kana apo kaki jo tangan mengapo pencong muncung abang kana ya bana bangai badan abang bangai. Oh anak temanyo de apanyo ambil tangan apanyo ambil tangan dia anak menang nyupi Sapriani latangi Sapriani onde apa sayang Yohani
Oh dia kopai kaki apa, dia kopai tangan apa, mengecek lapai badan apa, iko mani pa dake apa pai. Oh aye mato nyo adare badare mau hujan labe aye mato baru bakato suparia onde dia kandung wandi dia onde wandi dia uni wandi. Oh minta pandape uni kawan dia wandi kama di bawah badan muda yo dia sapayo elo dia cobiaso ibu lah dia. Oh di badan muda wandi ba itu kato suparia Tuhan. Oba itu katonyo suparia kato sampai wandi manjawe onde uni dengan bana nandape kabade ambo kepatang kuadolo dusana ambo nandape penyakit tanpa indo nampandai mau be penyakit tanpa indo. Ado di nagari ni muaro jambu si rakyat namo apa tu kasinan udah tobao kok leika elo cobiaso ni. Oh mandanga katonyo dari wandi onde di kandung wandi dia kalau pilagam kababelo kita bajalan ke Katolik kok laba itu nang kaelo kita barangke nak nyolai. Hoi koma dia konta oto kaluan oto di kandang nai anu date oto mula kita bimbing lewani badan udah to bau kamaro jambu dia. Oke toba oma dia kamuaro jambu mandanga kato dari mande bakato badan sepriani onde ibu dengan banani pa ibu ube apa narani janbu ditinggal yo buai. Oh mandanga tangi badan anak yo pai sinan bertambah lulu hati suparia yo pai. Wah pangana suparia elok la leda cobiaso elok la udah baksa mulo yoda. Oh anak teman jo bagi awak yoda kotak jo udah nyotak makan oleh kotak jo apa ndak mandi kotak jo apa ndak lalu kok sempat abang sakit lama kadayo. Oh suparia yo bang ba itu tangi ambil anak Tuhan. Oba itu tanginya mambi anak naya Andersono ate oto la naya inyo nambati go tumpak di wandi kamanyupir. O kontaknya beong masini duit gas ditakan nyo gas tatakan kompleng nyo rese kompleng tarese andel masuk kompleng nyo papa lala jalan noto tadi dari daerah Haji Maro Jambu nangkanyo 7 Muaro Jambu 8 angkanyo 7 sadang di jalan lauto tadi maalun otola sadang jalan andela nyopor
Di satu opor kadu dari dua opor laka tiga dari tiga lape laka ampe tambah di ampe lah tambah tanang apo tando lari nyotanang dengadang lari lah 80 ado mencilok laka 100 Oh ado cipia 2 bili 120 lari oto kasuo amper kilometer kajaba kaja tonggak kilo laraba-raba tonggak kawe tampak-tampak gambar tangkura bakato badan suparia dia kandung wandi dia uni jangan bawa to dia talampau kancang ampu kaki jangan ditakan ampu kaki ndak bau tak penyakit luntan tu cegak beko awak lo nangka mati dia Oh indah di jalan doa di Palamo Latibo di simpang Muaro gadang melewati jambatan Ayaji di Maluati teka mamang bedonyo sakit sampai mati ba itu nan tekana di Suparia olah pe jembatan Pak Ayaji alaman ampula rimbo panjang kok sempat sakit sampai mati anak Yosia sampai gadang lapena dari rimbo panjang batobo nagari pungasan di Maluati teka mamang sadang tamanyo batinggan lape nagari si pungasan nampak la simpang Muaro Jambu Otibo di simpang nyoa Muaro Jambu latarwi oto ke dalam dak lama kita bilang kan indak di jalan di Palamo kain cawu panjang 9 lapuk tajelo di barando oh panek dek lama di bajalan jauh botong bompi juo apa tando kini lampi ampi katibo dipandangi lah nampak rumah badaraya terletak oto tapi jalan oto barantinyo lah turun oh turun lainnya pak nambah rampe dibimbing badan darsono seto dibimbing bau naik seto tiba di labu rumah bacu assalamualaikum menjawab badan apa tadi Waalaikumsalam kata gahe oh naik lana ayat rumah mandanga kato itu ala la naik badan ninyo satu tibo di hati rumah lapik tabantang elok-elok ladi duduan si darsono kaki layu tangan lalayu muncuang la pencong dipandangi oh baru bakato badan Suparia onde apa dengan bana calik lapa lalaki amu pandangi bana la elo abana namo penyakit disinan kalau dilihat maalun rakyatnya sekutiko nyo ambil ampu kaki darsono nyotakan sekali ampu kaki nyotakan ampu tangan nyotagalenje buyang darsono baru bakato badan rakyat onde nak kandung namudo yakin lah badan baru be untung nyoelo la ola cobi aso
Oh tumpak di badannya si Darsono lanyo abean di badan rakyatnya ambil minyak ke dalam kaki nan layu nyo abekan. Oh diurui kaki jo tangan indah to bilang lamo bana bakat to badan rakyat tadi onde nak kandung nemu doi. Oh tinggal ninyo di siko anggaran 5 balai hari kota jo ado perubahan bulie baru bekana lain. Oh boleh baru benyo akan lain mandanga kato rupo itu di sini ninyo supaya baru menjawe lambe-lambe onde apa dengan bana kok lapi lagam kabar belok ketukurana dalam padi. Oh kok laco itu pak nangka elok. Biar balik lah kami kini tinggal biaya untuk baru bek salamu 5 balai hari Tuhan. Oh salamonyo 5 balai hari tempat di badan si Darsono lah tinggal di tampek rakyat tempat de inyo supaya 2 jo anak Sepriani babali inyo ke rumah. Oh si Wandi membawa oto sadang berjalan lah oto tadi dak di jalan do di palamu oto berjalan lah tarwiju lape di simpang lamaro jambu ayaji nangkanyo jalan. Bercampur pak sama joragu dalam sesolat tiba sanang indah di jalan di palamu di siko kabar dipotong sampai ke rumah badan inyo ke rumah badan hola supari Tataga oto di halaman lah turun badan supaya ibu hati ndak tabado. Oh indah tabado doa ibu hati naik nyotaru ya terumah anak dibimbing bawa naik oh bakatonyo anak badaninyo iyo laupiak Sepriani onde ibu dengan bana biloko buai apa dijapui biloko bu apa dicali yo buai. Oh awak sayang bu kebake apa ya bu nak taluk jauh do buai lamo-lamo nak taluk lamo jauh jo apa mandi siapa buai mamandian Tuhan. Mendengar kato anak meniti air mata supaya onde nak kandung Sepriani yona
Jangan mengece nak bantu itu nak pasanglah niat nak dalam hati, mintalah niatkan satu, niatkan cegah apa lagi, niatkan lagi apa sehat yo naik. Honda sepriani saja dona narusu yo ibu-ibu takui yo kok sempat lamo apa sakit bagan siapa na mabean yo na. Oh bagan siapa mana mabean di sini anak menjawe anak lah cadi pak dipandang ide ibu bagan lo nanti kana kalau di badan sepriani abila bagan abila oto abila rumah nampak ko apa bula kecega yo buai. Nampak ko apa yo bula kesehat mandanga kato anak di sinan bakato supaya anak betu do nak de ibu nantakana mangko takana bagan dilawi urang nang kamabean nanda adona Oh indah to bilang doa lamu bana indah disiko di palamu abiari nyosari tua biari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan nyosapakan tu. Oh cukui di limo pak baleari lah dicalik balik kamu aro jambu lapai nyoba tigo nan cie badannya wandi tadi nan seorang upik suparia sarato anak sepriani. Oh tarui oto kamu aro jambu indah dibilang lamo bana. Di jalan oto dipandang dari haji kamoro jambu indak kalah mula oto jalan sampai ke rumah dukun rakyat Oh sampai ke rumahnya aduk rakyat baranti oto tapi jalan lah turun orang nambah tiga nyotarui ke labu rumah satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum manjawi orang ngati rumah Waalaikumsalam kata na manjawi. Oh naiklah naik rumah satu mandanga katoco itulah naik badannya suparia sarato anak sekalian cukup yoinyo buyong wandi satu tibo di ate rumah lah duduk ate kurisi. Oh dipandanginya suami tadi kok dulu memang layu kaki jo tangan bajalan seorang ndak bisa tapi kini perubahan lado muncung nan pencong ndak ada lagi lah bisa bajalannya sama seorang tapi dibantu pakai tungke jo tungke mangko bisa ba itu kalau dipandang baru bakatonyo suparia. Onde apa pak dengan bana leka mungkin elok pak co biaso leka mungkin sehat co samulo pak Omandanga kato suparia maru menjawe duku rakyat onde nak kandung suparia sesuai janji apa dulu salimo limo baleari kotak joadonyo namuelo baola balik lenak badan darsono ko ado orang kamau be tolonglah ube karena lain kalau penyakit nak tanpa indo
nan tampai indoko na ala cega ado sanduang nyojonan lain di apa ndak tangalo na holamanya kan saenggo eko apa bisa mau bebaolo kadukunan lain omandanga kato rupo itu dibao pulang si Darsono dibao naye ate oto tuan Odisinan badan supaya tarimo kasih pak banyak-banyak kami babalik nak nyolai mandanga ketoco itu jadi nak keto badannya rukun rakyat oh ala nyoba naik kau to satu tibo diate oto babalik ke daerah yaji barangke dari rumah dukun satu laperi tampe dukun oto bajalan tarwijuo oh sadang bajalannya oto tadi ndak di jalan di palamu di sinan kalau dipandang nalakato suparia onde di kandung wandi dia kok lai bulir dia uni bakanda di madukun tadanga di mana orang nan pandai pai capui orang nan tahu bulir udah kolak kesehat dia oh boleh udah kau cegah cosa mulo ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang dak paralu to bilang lamo jadi ni kato badan wandi oh ala niat ati wandi pangana mulai baca bang ala niat dalam hati daku dakak sepatu kudo melompe ke tepi banda nangka sakit lamulang Darsono sudah eko boleh jo ambo suparia yuangi oh boleh jo ambo suparia ba itu kato badaninyo ndak guna to bilang lamo bana oto bajalan tarwiju panek dek lamo to jalan latibo di rumah suparia oto baranti oh di laman rumah pak indah dibilang dalam bana lah turuninyo badan Darsono dibawa naik di suparia satu tibo di hati rumah bakato badan suparia onde abang dengan bana
Kama ngopi abang kuato aye mani kato sampai sabantu itu menjawe badan Darsono ambo tadaga minum kopi lah dia kandungan. Oh ambo tadaga nyo minum kopi lali mo balik hari dia ambo baru be ndak ado dapet minum kopi buean kopi segale balian rokok Haji Samsu gat sabungkui mata dagak marokok madiak badan ambo mandanga kato bantu itulah jalainya orang bapiti bakato badan suparia onde dia kandung wandi dia iko piti dia pembali rokok balilah rokok Haji Samsu kalapa untuk udah kato sampai pitinya ambil katonyo badan sadang mambil piti mengecek di dalam mati yo rami tekabanyo palo koto rami de anak palo banda nangka mati lang buyong Darsono bulie jo ambo suparia Darsono yo indak to bilang lamo bana la dapet rokoknya bali agian make Darsono nang kopi lata-lata di suparia bagalak-galaknya ate rumah bakato Darsono kasih wandi onde dia kandung wandi dia lai kalawi dia baganawa kato sampai sabantu itu oh udah dengan bana sama anja udah kosaki bagan indah kalawi lah Baganda adodo kalawi lai kato sampai serupo itu lamu taman wang sidar sono baru bakatonyo suparia jan bagan jonana bang pikiran nabean penyakit dolu badan abang nariño asari itu deinyo sadang ngeterumari bertambah petang juo bakato badanyo wandita diambo balik dulu dah kato wandi ambo pulang dulu ni kato wandi kato sampai izin lah dapet babalik badan si wandi tinggal lainnya nambah tiga nanari sari itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan
Oh tumpak di badan lapak suparia di ma orang tadangan nam bisa mau be kaki layu lanyo bau di suparia penyakit alun namu cegah abi bulannya sabulan tu abi bulan baganti bulan lah setahun dapet penyakit tanpa indo nang kaki tangatap layu jungo Tuhan. Onan jalan tatap nyoa pakai tungke di sinan kalau kau dipandang agak sajo di badannya tuma suparia lamu mulai meraso bosan. O penyakit ala ko iko namonyo mangko ndak namu cegak lah setahun disakit lepai penyakit tatap ado juo Tuhan. O penyakit tatapnya ado juo di sinan kalau kok dipandang ado harinya sekutiko bakato badan darsono dedek kandung suparia rokok abang labi pulo. O mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang de inyo badan suparia kasih sayang masih ado jo tunggu sabanta badan abang ambo kalapau bali rokok. O barangke badannya suparia sedang berjalan lambe-lambe tiba di lapau badan suparia diminta rokok karang kadei. O sedang meminta rokok juo lah datang pulo badan wandi satonyo datang wandi tadi ani nanuni bali kato sampai suparia lah manjawe. Ko uni madiek membali rokok kato sampai serupo itu kok rokok nanuni bali talok juo mabean urang na lepai talok juo mabean urang na layu alang kabodoni olah badan la uni talok juo di badan uni lah setahun ditama disakit layu lah setahun badannya lepai. O kenapa juo ni orang lepai uni muda sabantu iko. Mandanga kato rupo itu menjawab suparia sambil galak. Onde dia kandung si darsono mudo dia yo lai badan uni lai kado ju orang nan suko dia. Leka doju oleh dia orang nan suko mandanga kato rupo itu aja wapan badannya wandi tadi. Onde uni dengan bana ndak ado dialog kato uni kok sempat bapisah jo darsono nambujang dape penggantinya ni. Ho nambujang dapet ni penggantinya. Ho kato sampai dari si wandi. Onde dia kandung wandi dia lai sabananyo kato wandi. Lain dak dia bagara-gara.
Oh kata sampai dari Suparia menjauh wa badan diri bandi onde uni dengan bana yoni. Oh uni janda sampai ndak picayo lani dikato ambo konda ado na lain kagantinyo urang di rumah ado juoni. Oh, orang di rumahnya ada juga kata sampai sebantu itu orang di mana rumah nama dia kata wandi tolong jalekan pakai uni. Oh kalau itu nanuni tanyo konda ado nang kamana rimo nan sabananyo ni badan ambo lalambe sayang ka uni tapi gak malu. Oh mengatokan ni oh tapi gak malu mengatakan laki ni mangko basah bui. Oh kata sampai sabantu itu onde si wandi dia uni lain dak bagara-gara dia. Olain dak ko marayu sajo mandanga kato bantu itu bawa kato badan si wandi jatuh lah daun dalam koto malayang kate batu. Oh kalau ni ndak percaya ambil pisau belah dadaku ni. Omandanga katonyo arupo itu di sinan galak mani badan Suparia sainggonyo ndak jadi okoknyo bali ndak jadi rokoknyo ambil balik pulang badan Suparia. Hosato balik dari lapau latibo di labu rumah nyotarwi kate rumah satu latibo ate rumah bakato badan darsono. Onde dia kandung Suparia, onde ibu Sapriani, le jadi dia rokok babali, jak tadi ambo manunggu dia. Oh saja tadi dia ambo menunggu mendanga kato rupo itu menjawe badan Suparia dangakan dia pas Sapriani kok tadaga juo marokok kok tadaga juo kandak makan kok tadaga juo kandak mengopi. Oh tadaga marokok bau sao bali sorang kok kalapau kok tadaga juo kandak mengopi buek sorang kameja makan tuan. Omandanga katonyo Suparia lamo teman wong badan darsono ndak mencubonyo sebantu itu tapi awak ndak berani menongkali bana awak sakit sebantu itu. Ondak guno dietong lamo nanari sari itu tumpak di badan Suparia nyotarui kabilik dalam agak sajo badan darsono sadangnya duduk di kurisi tadaga pulo nak mengopi.
Onyo ambil tungke pak nan dua buah. Nyopai ketempe meja makan. Nyo ambil gale sekali. Nyo buat kopi di Darsono. Awak sadang mangke taromos lamalang tibo di Darsono. Lape taromos dari tangan badarai tibo di simin. Keluar badan suparia maraborang aboma hola supalaria Marabo suparia ndak tabado berang dalam hati. Kurang ajang Darsonoi kurang mengerti. Ndak ado buyong bau tak taromo sambonang paca. Mandanga kato rupo itu mandanga kato badan suparia menjawi balambe lambe menjawe nyoa balambe onde dikandung suparia yo la ibu Sepriani. Ndak mau sangko do dia teromos lape. Ndak mau sangko lape di tangan do suparia. Oh janganlah badik barang Allah. Jangan kamu bangialah mendanga kato rupo itu. Oh menjawi badan suparia dangalah diang si Darsono. Mulai kepada hari kini ambo ndak nio buyuang lain 3 menit. Oh ambo ndak nio do buyuang lain. Capek caraikan badan ambo. Oh capek tinggal yuang rumah ambo. Mandanga kato rupo itu. Mandanga kato dari suparia. Manangi badan Darsono. Onde dia kandung suparia yo dia. Oh ibola dia bake ambo suparia. Ibola dia di nasib ambo. Ambo di siko anak dagang. Harapan kabake suparia dia. Oh dapet cara ilo nambah minta dia. Oh dapet ambo lo kabausi. Kok bausi ambo dari rumah. Rumah siapa kamu tuju. Janjang siapa kamu tingke. Ambo ndak ado do dia. Oh badu sana dolei kamambo dia kekapai yo dia. Oh ambo di siko anak dagang suparia lah kata uju. Ambo lah jale orang jauh. Oh ambo lah jale dia orang Pulau Jawa. Dek sayang ke suparia ke kampung suparia bang turui. Dapet penyakit layu coy ko cara ilo nangka minta dia. Hoi bola dia padoa abang yo dia. Kato sampai serupo itu. Bertambah berang suparia apa Obat tambah berang nyoa suparia. Ndak tabado pane badaninyo. Tando nyopa inyo lah berang merah matonyo. Bentuk sago sonsong bulunya bentuk saga
Hondak tabado berang doa dalam hati malompe ke ruang tangga menjambu ke ruang tapi tibo lainyo di lamari. Onyo ambil baju si Darsono nyo bungkui kasih hitam campaan kain. Ho kalaman pae